Di dalam posisi dari wilayah Pulau Jawa. Dari wilayah Pulau Jawa, Pontianak, dan luar negeri. Tugu Monas. Selanjutnya, Kontingen Asis Makassar. Bisa cas itu. Bisa cas. Atau tanya yang punya. Bisa tanya. Ya. Satu, satu, satu. Ada Klasis Tondon. Tabe' tulang bolo'ku Sumbara. Ingayo. Nabolo mata ditampagayang. Palisuki kondo. Inawa. Naundu bayu-bayu lotong. Tong patale ambun sukaran alukna Puang di Matua. Tun siambara lamba'. Pesipere pepori tondok. Pesipatan daina. Tari sanga inde sanga dua pinda. Sanga timmiran bori-bori. Lan mai lili'na Klasis Tondon. To digente' mellao sambala' tedong. Tiumba sangpangkukarang bau sikutana sangkederang sitiang sikuang sangtiang arang. Tiumba lan mai padang di Tondon patera padang 12 karopi'na lili' misa' babanna takallikurang. Hei! Padang nanai bendan tu bekke loke sore malo. Tondoni tulak buntunna Bone, tondoni lamba, tondon mane tena sukkana bola. Sikuan anna tiangka sikutana mellao, sikutana, sikuan sandia. Hei, magalugu susi guntu, kumarassa susi lima, susi dangu kumolambi, tento guntu sarang allo, kira ulas sai doi, menarandan marigape. Selanjutnya, kita sambut kontingen Klasis Makale. Di belakang Klasis Makale dari wilayah Seko. Dan dari wilayah Seko adalah kontingen yang terakhir pada defile sore hari ini. Kami menyerahkan seluruh rangkaian acara pertemuan raya ke-10 Persekutuan Pemuda Gereja Toraja yang mendukung kelancaran terlaksananya pertemuan raya ini.